Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yaerdawq khawqnymr 20 khof-euq zirgar dzanrgaq. Yaerdawq khawqnymr-euq garkawv-aq, Miqyaer teq-awr nyir-eu aqkar zaq-anr zmq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bimawr lar-euq garkawv mae. Tiqtanr ghoeq yar 70 khof-anr, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkar zaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq baebae-euq mae. Ghawqmya tser khof dzeur-awr nae hawr-eu guiqlanq dawq khawq-ir-awr, aqkar zaq-euq daefjeq daefkawv-anr lavmuiq lavpar naeq-euq gar yamawr-euq taef-a siq. Aqkaq Kalizaq ghaqkhav-eu tiqjeq-aq, zaq lof-aer nuijan anr-eu heu mae. Aerkhawf ghaq baq-eu jeq-aq, Aqkaq Kalizaq-euq ghanrcae tsawrkhav khavlar-awr sheuqghae nya-eu tsawrhaq zawq-aer cuiv-eu mae. Yaerdawq khawqnymr-aq, Taiq mirkhanq jeqha meuq-anr jav-awr, Aqkaq zaq-euq gharduq guiqlanq-eu gar oeqdzer zaq-anr nae mrluf-eu ma. Yaerdawq khawqnymr-euq arpyar-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawshawr Saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaq zaq-anr bi gaq doe-ir-awr, sheuqghae-eu tsawrhaq dovlarni mrluf-eu ma. Yaerdawq khawqnymr-euq gar mrcawq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq kuirlaf geuf-awr, zaq-anr cu-eu yaerbof dzawnymr, Kalizaq armur, hawr-eu midiaq pawnae daqtaq-eu arpyar-anr lekeuv nyani laejae luf-eu ma. Eqdiq 2000 khof-anr nae danqbae-awr, saqlaq lor Doctor Arje Yaerbyanguq hawr-eu aqyawf-euq nymrdanq aqma Nancy, jeqha meuq-eu lafkhoer murcoeq aqnmr cu-awr, yaerbof dzawnymr pan-eu laer aqyawfnyaf-euq pyur khawf bidov jir-awr, mirtsaq zeur-euq mae. Craig hawr-eu Cord Johnson hawrnae Solomon David khawfni cawba naeq-euq mae. 2001 khof-anr, yaerdawq khawqnymr-euq guiqlanq-eu gar ardanq bae-eu dzerdzaq, zaq cu-eu gharduq House of Joy bardzaqduvdi bae-awr, zaq smr ghaq cu-euq ma. Saqlaq lor Arje-euq ghoercawq Canfuwa hawr-eu aqyawf-euq nymrdanq saqlaqma Ann, zaq-anr hawsav-eu pyur povcaw naeq-euq mae. Khoernar, Greg Ressler tsov baebae-eu nymr-euq arpoeq damqnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqma Nancy nae jawrhaw-euq Kalizaq armur khawf, arpyar heu pyeuflerni mirtsaq zeur-eu gharduq pyur cawba naeqlaf-euq uqtaf, Kalizaq armur-anr khawf khavbaev heu biftsaf naeq-euq mae. Heu ngae khof, America mirkhanq-euq lafkhoer, yaerdawq khawqnymr-aq, guiqlanq-eu gar mr-eu armur tiq mur, องค์กรสาธารณประโยชน์ laer mirkhanq-euq zanr-anr janr tsaq-euq ma. 2002 khof-anr yaerdawq khawqnymr-euq zaq myaqlar-awr, yaerbof dzawnymr Akha Bible Seminary, ABS khawf pan-euq ma. Heu ngae, New Covenant Church laer kur-eu Kalizaq armur nuima dzer loni bif-awr damqnaeq laf-euq mae. Zaq hawr-eu yaerbof dzawzaq maernmr lof-aer pyeuflar-awr, tiqgar jawr tiqgar dzaq-eu uqtaf, tiqkawv lof-aer daefle-euq arnan yawbui hawr-eu Christmas yawbui khawf yabui taf-euq mae. 2003 khof-anr, yaerbof dzawzaq deuq gar bimr dzaw ir-eu gharduq, yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur, Akha Outreach Services, องค์กรคริสตจักรพันธกิจสร้างสรรค์อาข่า AOS bae-euq ma. Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq jav dzaeqlar-euq baqdanae, pu-anr jawr-eu saqlaq deuq bala tiqsiq-anr tiqpov yaerbof dzaw taf-awr, cawqcawq taf ni kurcawq-awr, ABS smr dzaw-eu jeq bae-euq ma. 2004 khof-anr yaerdawq khawf nymr-aq, guiqlanq-eu gar mr-eu armur, มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า laer Taiq mirkhanq-eu zanr-anr janr tsaq-euq mae. Aqyawf tiq khof-anr Lafbui mirkhanq-anr nae haqni aqkaq nyiq ghaq visar za-awr, yaerbof nyiq khof byanni dzawle-euq mae. Khoeruqtaf, saqlaq lor arjeq Lafbui mirkhanq-anr nyiq pov byanni sheuqghae-eu garkawv maeqler-euq mae. 2005 khof-aq, ghawqmya jeq ardanq bae-eu arkhof pyeuf-eu mae. Aqma-euq yawbui, zaqguq-euq yawbui hawr-eu yaerbof dzawzaq deuq gar mr dzaw dzaw ir-euq yawbae khof pyeuf-eu mae. Yaerdawq khawf nymr maqbae-euq minav-aer siqnya-awr, saqlaq lor arjeq-anr sheuqghanr sheuqbymr-euq saqlaq lor Doctor Russ Fraze khawf lar-awr, guiqlanq dawq maeqlar-euq mae. Heungae, Lafbui mirkhanq-anr aqkaq-eu yaerbof geufmawf-eu mirnae, saqlaq lor Doctor Pawrluv, Paul White Lewis, aqyawf khawf nuima tsaq-awr, yaerdawq khawf nymr-anr ghoe-awr, Lafbui mirkhanq-anr jawr-eu cawq naeq-aer tiqkawv lof-aer, yaerbof yawshuif lavsav-eu ardanq bae-euq ma. Saqlaq lor Pawrluv aqyawf khar ghaenya-eu khoerkeuvni larlar-aer, khanqgmq aqkaq yaerbof, yawshawr yaerbof lavsav-eu gar cawba lar-euq mae. 2006 khof-anr Uncle Greg Meeting Hall, yaerdawq khawf nymr-euq yawbui nymrma tsov ghaq-euq naeq-aer, smr siq bala-anr yaerbof dzaw jir-eu yawbui bae-euq ma. Dan hawr-eu Kathleen Tom aqyawfnyaf khawfni Twin Falls Reformed Church laer kur-eu Kalizaq armur-anr jawr-eu tsawrhaq sheuq-awr, yaerdawq khawf nymr-anr aqyawf khof aqyawf jawrduq lavmuiq lar lar-aer cawba larni danqbae-euq mae. Heukhof saq-ir ngae, yaerbof dzaw-eu nymr Satterfield Dreamwing Teuknirmir tsov-euq ma. Khoeruqtaf, yaerdawq khawf nymr-euq Kalizaq armur Evangelical Fellowship of Thailand, EFT, สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย naeq-aer tsoftsaf-euq ma. 2007 khof-anr, saqlaq lor arjeq Aqkaqzaq-eu ghanrcae nae Doctor dzawjir baebae-euq ghaq pyeuflar-awr, tsawrhaq 2000 ghaq dzaeqni yawbui-anr laqkhaq caw caer le-euq mae. 2008 khof-anr, tiqkhof-anr tiqpov dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu arnan bae-euq ma. Yawqjawr navluf guiqlanq shar caw naeqluf-eu OMF naeq-aer mr-eu mirtsaq naqliq Marianne Ritzman khawf, guiqlanq shar-eu paw par sheuqghanr naeqlaf-euq mae. Heukhof-anr, Taiq mirkhanq laftav coer-anr nae tsawrmyanr muiq-eu guiqlanq-eu gar mr-eu armur laer par za-euq ma. 2009 khof-anr, bala tiqsiq-anr tiqpov yaerbof dzaw jir-euq yawbae shaev jawrlar-euq naeq-aer, Miqyaer-euq dawq Aqkaqzaq-anr lavpoeq naeqluf-eu sarkir-anr yamawr-euq ma. Aqyawf tiqkhof-anr, Singapore cawqdeuq nae Media paw dzerdzaq-anr taf-eu keuka damqnaeq laf-awr, Media guiqlanq-eu gar bae-euq ma. Khoeruqtaf, yaerdawq khawf nymr-euq Kalizaq armur 17 pu byanni kurka-awr, Christmas yawbui buima bui-euq ma. 2010 khof-anr, yaerdawq khawf nymr-euq zaq sanqbof 12 dar dzaw jir-euq ardanq bae-eu shaev dovlar-euq mae. Heukhof-anr, Project Video naeq-aer gar mrluf-eu Don Leonard, Media-euq keuka hawr-eu arlawv parlav muiq-eu gharduq pyur povnaeq laf-euq mae. Yaerbof lavsav-eu paw-aq, ngaq mirkhanq-anr nae oeq mirkhanq-eu danzar oe-euq uqtaf, Vietnam mirkhanq-anr haqniq Aqkaq Kalizaq jawr-a jer laer yagaq-euq ma. 2011 khof-anr, yaerdawq khawf nymr 10 khof-eu Jubilee yawbui bui-euq ma. Heungae, FAC-euq o nae yaerbof lavsav-eu lafkhoer, Bibles International, BI naeq-aer mrluf-eu aqbawr Ross hawr-eu aqpiq Kathy hawr nae mrcawq nuideuq-anr khawf yasiq nya-euq ma. 2012 khof-anr, saqlaq lor arjeq-euq zaqma Burtiv, มหาวิทยาลัยมหิดล laer kur-eu dzawnymr-anr nae ปริญญาตรี dzaw jir-awr, yaerdawq khawf nymr-anr gar mrlar-euq mae. Saqlaq Steve Owings hawr-eu saqlaqma Christy khawf, cawqcawq taflar-awr, Saqlaqma Daphne Young khawf, aqma-euq yawbui-anr guiqlanq dawq maeqlar-euq mae. Heu ngae khof, tiqpu-euq lafkhoer taef-aer 24 zawq 200 ghaq byanni Kalizaq geuflar-awr, 52 ghaq ircuf shawr-euq mae. Kalizaq armur lafkhoer nav-awr gawr-eu tsawrhaq taqler-awr, nyirpaq shavma deuq puirpyaeq-eu jeq za-eu gar yamawr-euq ma. Khoeruqtaf, Joshua Nations naeq-aer tsoftsaf-awr, pu-anr yaerbof dzaw-eu jeq ABS 2 bae-awr, pu-euq saqlaq deuq nae yawqha-euq zaqlanr deuq-anr maeq-eu jeq bae-euq ma. 2013 khof-anr yaerbof dzaw-eu jeq ABS 6 par bae-euq ma. Heukhof-anr Idaho cawqdeuq hawr-eu Colorado-anr nae lar-euq Gerlings family heu paeqzaq lar-awr, dawqcar car anr nyani Miqdiaq-euq arlawr par janrnaeq lar-euq mae. Gaqlaqnav tsawrhaq Saqlaqlor Bank hawr-eu aqyawf-euq Kalizaq armur aqyawf khof aqyawf yaerbof dzaw gar guiqlanq dawq maeqlarni khawf danqbae lar-euq mae. 2014 khof-anr, yaerdawq khawqnymr-euq zaq hawr-eu yaerbof dzawzaq deuq tiqkhof tiqpov pu-anr guiqlanq dawq maeqlerni danqbae-euq ma. Khoeruqtaf, murcoeq aqnmr-euq lafkhoer nae sanqbof yawgor tiv-anr dzawjir-euq tsawrhaq khawf jawrlar-euq mae. 2015 khof-anr, saqlaq Timothy Tang baqdanae saqlaqlor Doctor Roger, saqlaqlor Doctor Jerry, saqlaqlor Doctor Edmund yasiq nya-awr, America mirkhanq-euq zanr-anr tsaq-eu Apostolic School of Ministry naeq-aer tsoftsaf-awr, yaerbof dzaw-eu yawgor tiv ปริญญาตรีพระคริสตธรรมศึกษา ABSB bae-euq ma. Khoeruqtaf, pu-anr le-awr, tiqnymr sair tiqnymr guiqlanq shar caw naeq-eu jeq bae-awr, Kalizaq armur muiqlar parlar gar yamawr-euq ma. 2016 khof-anr Miqdiaq pawnae, Ngar-aq, guv-eu jeq-euq zaqkhav maqngeur laer car-eu dawqcar, Aqkaq pawnae yurdov-awr, Doctor Arjeq guiqlanq dawqmaeq-eu video janr-awr, YouTube paw yurdav-euq ma. 2017 khof-anr, uqduq tanqnymr hawr-eu hawqdzaq dzaqnymr yawshuif tsov-eu gharduq danqbae-euq ma. Hawqdzaq dzaqnymr-euq gharduq, Jan hawr-eu Jody aqnyaf nmr nae yawqha-euq aqma aqda-anr noeqkeuv-eu lafkhoer damqnaeq laf-euq mae. 2018 khof-anr, Aqkaq yaerbof yawshuif jaceuq-eu hawr-eu dawqda sanqbof lavsav ghaq-awr, yaerbof yawoer ardanq bae-eu sanqbof lavsav-eu danqbae-euq ma. 11 la 2018 khof-anr, yaerbof yawshuif hawr-eu uqduq tanqnymr yawshuif Miqyaer-anr anaeq-euq ma. Heu nyiq jeq luf pyeuflar nyani, bif-awr damq-eu tsawrhaq deuq khawf laqkhaq caw caer lar-euq mae. Noeqtmq-eu lof-aer, heu ngae khof, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaq Kalizaq yamawr baebae-euq ma. 2019 khof-anr, FAC naeq-aer gm-awr, saqlaq lor Doctor Pawrluv-anr noeqpoeq-eu yawbui bui-euq ma. Aqyawf-anr noeqkeuv-eu tsawrhaq ghawqmya jeuq ghawqmya coer-anr nae lar-euq mae. Heukhof hawr-eu danqbae-awr, yaerdawq khawqnymr-euq zaq pyeuf haw-euq Civcir hawr-eu Lar-awq Taiq mirkhanq-euq zanr-anr tsaq-eu khavma, กรรมการมูลนิธิ geuflar-euq mae. Heukhof-anr, FAC hawr-eu BI yaerbof yawoer 10 khof aerghaq par lavsav-eu gharduq lafsiv siv-euq mae. Khoeruqtaf, สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย-euq or nae saqlaq lor-euq aryaq anaeq baebae-euq ma. Dzeurlaf ngae, 1986 khof-anr, saqlaq lor Arjeq hawr-eu cawqdeuq ACY bae-awr, 1996 khof-anr FAC bae-euq uqtaf, nymq-mr media pawnae laeqhmq taq-eu jeq hawr-eu saqlaq lor Arjeq nae bof-eu pardmq deuq khawq-ir luf-eu naeq-aer, 2020 khof-anr yawshuif shuif-aer, khanqgmq Aqkaq Kalizaq ghoercawq International Christian Akha Network, ICAN bae-euq mae. Heu-aq, khanqgmq Aqkaq yaerbof pyaeq khawf ghae-awr, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer-euq gar mrtaf ni bae-euq mae. Dzeur yaf-euq 20 khof-anr narkhan nanrghof haw ngae, Miqyaer nae sarjax zif-awr mrnaeq laf-euq gar ghaq yur-awr, laqkhaq tiq caer maeqhu paw mr davlef ma laer noeqtmq taq-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu mirkhanq doeni jawr-eu ghoercawq deuq cawba-eu baqdanae, yaerdawq khawqnymr zaq aryar aryar ghaq-anr ya cu-awr, yaerbof dzawzaq artanr ghaq-anr zaqmaeq bym luf-eu uqtaf, Kalizaq armur 25 mur-anr bosav luf-eu ma. Maeqhu paw, Miqyaer aqyawf-euq khanqsaer dovlarni par sheuqghae naeqlaf-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq parya caw caer taef-a laer noeqtmq ma. Miqyaer ghoer mr-eu jeq yaerdawq khawqnymr-euq khoertav javluf-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq.